Билигин онно дьыала баран иһэбитчи. Онтон биһи күүппэтэх өттүбүтүттэн буолбута сарсыарда 5 чааска кэргэним уһугуннарбыта, уу наһаа күүскэ кэлэн эрэр, онон түргэн соҕустук туох баарын туох кыайаргынан хомуна оҕус диэбитэ. Тону биһи төһө кыалларынан оттон малбытын салбытын үөһэ таһара сатаабыппыт, үөһэ тээспитэ, то айах малы башы хайааппыт, успейдаабатахпыт даҕаны. Мин нэһиилэ кыл мүччү дьиэбиттэн тахсааппыт кытта араас икки өттүнэн уул маннык ылан кэспитэ. Мин оҕомунан сүүрэн тиийэммин таһына ыалбыт биһигитин лодканнан анаратах нөҥүө туораппыта. Оттон көрөргүт курдук бу маннык мин бу балаһыанньалаах олоробун. Бу мин дьиэм, тугум да көстүбэт дии, бары тустан баран хаалбыт дии. Мана душтаах этим, дууһум эмиэ дууһум устан барбыт, туалетым устан барбыт. Бу балаҕаным дии оннуттан хамсаабыт. Ол оһох хайдах саккыраан түспүтүн ол үөһэттэн түстэҕэ. Эбээһэ холобура крыша түннүк түннүк уу маннык турар этэ түннүктэн маннык турар этэ. Онтон хаса турбутум маннык аллар түспүт этэ. Онно бу билигин көрөҕүт балаһыйдьаны.